Виктор Елызбар-иԥа Иуанба иԥсҭазаара зегьы аҟазара иадҳәалан. Иара далгеит Қарҭтәи аҳәынҭқарратә асахьаҭыхратә академиа аскульптура аҟәша. Виктор Иуанба ихы рылаирхәуан Аԥсны асахьаҭыхыҩцәа реидгыла еиҿнакаауаз ацәыргақәҵақәа. Иара давторуп Аҟәа ақалақь аҿы игылоу аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа ибаҟа. 1973 шықәса рзыҳәан иаԥиҵаз Дырмит Гәлиа итәы ацәыргақәҵаҿы иҟаз иусумҭа, убриаҟара зегьы иргәаԥхеит, инеиҵыхны, амонументалтә ҟазшьа аҭаны, 1974 шықәса азыҳәан, ашықәс цәа еиламгозар, Дырмит Гәлиа 100 шықәса анихыҵуаз, ишықәс хыҵра аамҭа азыҳәан, Қарҭ иреиӷьыз аплощадь аҿы иқәдыргылеит. Егьыс ижәдыруазар акәхап, нас, Аԥсны аибашьра иҟаз, аибашьра ашьҭахь аахак заиуз иахҟьаны, Дырмит Гәлиа ибаҟа иқәгылаз ааха иуеит аҟынтәи, Стасик Иванба иаԥиҵоит Дырмит Гәлиа ибаҟа иахьа афилармониа авараҿы. Алахьеиқәҵаратә митинг ааиртит аскульптор иԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵаз акомиссиа ахантәаҩы Зураб Маршьан. Иқәгылоз иазааҭгылон асахьаҭыхҩы ирҿиара, инапы иҵыҵхьаз амонументалтә скульптурақәа шырацәаз атәы. Иусумҭақәа зегьы еиуеиԥшымызт ҵакылагьы жанрлагьы, иҟазараҿы еснагь иҿыцу ак цәыригон. Даара баҩхатәра змаз ҟаза дуун. Насгьы ҳаԥсуа сахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи, ҳҿыханҵа, ҳаскульптура, абри иҳамоу асахьаркыратә хәыцра, акультура, абри еихаҳа-еиҵаҳаны акырӡа иаазгаз раԥхьа игылақәаз дыруаӡәкын иара, ишыжәдыруа еиԥш. Хшыҩлагь дыӷәӷәан, баҩхатәралагь дыӷәӷәан, дпрофессионалын. Иара инапы иҵижьыз иарбанзаалакгьы, ишыжәдыруа еиԥш, уи ичаԥан, ҟазак иаҳасабала. Иауразуроу зегьы абри ҟазаҩык иаҳасабала деибакын, абни иҟазарахь ихан. Зны-зынла даамчы уануҳәозгьы убас иҟазшьа ыҟан, абри иҟазара аԥхьа, зегьы раԥхьа иргылон. Убри иҿуҵааша ибзианы имаз ҟазшьан. Егьырахь иуаҩра пату даара еиқәаҳҵон. Иура Чкадуак дыҟан, скульпторк, абарҭ аҩыџьа даара еиҩызцәан. Рыцҳа, уи аԥхьа заа дыԥсит, уажә ари абас иааиқәырццакны ҳсахьаҭыхцәа дуқәа, ҳметрцәа, ҳарҵаҩцәа иҳацәцаз рацәахеит, иааҳаныԥшит. Виктор Иуанба иусумҭақәа цәыригахьан Москва, Санкт-Петербург, иара убас Волгоград ақалақь аҟны иқәгылоу абаҟа «Родина мать» иџьабаа адуп. Иара драцавторуп Гәдоуҭа ақалақь аҿы Аԥсны аибашьраан иҭахаз рыхьӡала игылоу абаҟа. Виктор Иуанба иусумҭақәа Аԥсны милаҭтә асахьаҭыхратә галереиаҿы адагьы Урыстәылеи аҳәаанырцәи ахатә коллекциақәа рҿы иуԥылоит. Илшаз ижәдыруоуп, уажәра еиқәыԥхьаӡара салагаӡом, иагьмаҷӡам, апортрет ажанр аҿоума, егьыс аобразқәа, акомпозициа аганахьалоума, аԥсыӡкцәа уҳәару, аԥсырҭ ҳәа иҟоу амузеи аҿы игылоу ибаҟа уҳәару, амшын агаҿа уажәраанӡа зыӡбахә имаз амонументалтә рҿиамҭа идырым асолдаҭ ибаҟа уҳәару, даазлагоз, дызкьысыз зегьы ихы-игәы иалхын, убрысҟантәи асовет идеологиа, асовет сахьаҭыхратә ҟазара излаҵанакуаз амасштаб ала, ажәакала, ажәлар ҳрылаиргылеит пластикатә бызшәала. Аԥсны зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы Виктор Иуанба анышә дамырдеит иқалақь гәакьа Очамчыра. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.